Ümit ütüğünün gündüğü kereçüler bir de higi bu Jakuskay birini görüğüt. Jakuskay korupıt sürün ulusatam Balşaya den attağıdım. Антон бу улусага турбут большая улица трактир билеген сөргүтүлөн килбит эре сөгөр сылжыбы терем сергир. Астория дойдутун курдук жикти ураты аңы улах болон турар. Сахар Республикатын нарутун мастера Российская Федерация Сахар Республикатын архитектуратын союзун члене татулугун орны жүлен эхлеген бочотта гражданина Эрнст Александрович Алексеев каспидди тутуутугар сүрөгүн сылагын олокко жоңго тапталын эрер жикти жарктаах мастер өркөн өйүнөн кыраг харагынан седиреден оңорбут үлөттүн бүгүнгү бериге кепсирин сергеен көрүн. Ikiden çoğun asullaka lukina Yurgustani var onunla. Bunu Pelitin Sükete Tiyana dizayner. Yaka manna kelen üleliğin doğu yevittere. Üle var yevittere. Bana Ruski traktir diyen, Ulahan Ulusa diyen hatta tutarı yevitt. Barşaya Ulusa diyen, Rukuta Raspek. Большая улица где натарит. Улатно, он мин хөвлеш кетин. Чуга үледе. Толкуй да тар үле беттен. Мына манна келенде. Үбеле хам барамыттан кирен булан навтым. Онда улана манна хаддара усту кете. Улахан улустаны бүтүн ню диели уатты. Каравай көрдүр хигер. Кумалды тутан киллер якын нада бу. Onun nuşa hırahın, nuşa tuttar terile. Şuna ikiler o dopaktır o ospullara. Bırakın onu bil yakın. Bil yakın ağırsın nada. O yurtun biçegin. Onunla olan ondan ya ondan tolku dağın çerçiyonu orbutundan barbıdım. Onunla eve et. Evet, o nuşa traktira tübollana izba var buluqta. Ruska izba. Нуша төрөт диете. Аны болганда бүлгөр көрөгөс кирге кайда ирбаны келдирен турурукун беребине яны. Өлөн толкуй давты мунна бесет комор вахади. Изба бесет кеди. Бу тораллар бекки. Манна келдирен же турурар баратын комолу тутан. Нуша диетен. Bu nalişniklerin, engin bardın killerin unuturur oka diye dakika onu tokuydu oka nada diyen bol bu da yeniden iki izbağını besiyetkalar kuduk onurugu diyen bağırın bütün beyim. İzba besiyetka diyen tuttu, nuşalıyta. Onu bulan anı kaz bildi tutu tebeyete istoriyalak iyi kuduk. Мы это ребят с Аллах за дьях пангин булохтах, ну от Аллах даже тяжел Аллах. Мы на ну тут ачивен, он на была на эти ол анрат урар беседка на солнечная тройка дена ставит, ол кер гусат пару. И ты Аллара икки стойка икки ат пару он ол тебе тугар бар. Вот там была на чаша небесной воды ден. Bu besiyetke. Kazan ulağ çarşıkta diye. Onduk bartetini bile kaygın yöretemin. Tabi hem yöretkidim rahatta di. Kazan ulağ çarşıkta diyen hürde alohan tabi etemiye bir. Ulağına döbüp, bılır güdönler. Tahke taksan olara nere ardak tüstehane hanıllar evet. Bu ardak kanttan bütü heri diye. Kaydak kin halgınla uyanan turuakta ay diye. Kadere olağa da kallağına yomka spar diye. Hep de ulağ, bağ olur. Onu da kuydağıttır. Onu çarşı nebesine vadı diye attılar. Yol çarşıları kıran nakti buluqta bu güçü. Barda tohtun dühalı bu. O kıranı olağına tanıralar, ağalar, havalar. Bunu zamanla cehiri tanıdırın uyanı olan bilgi Mai gibi sevgili bir tajandan ana rahmetin saran bir yerler. O çoğunu az daha hoş yıldı. Bu olar sot, Kur'an bu olar, açık daha bu olar. O gün de işte bardakın bar arkitektura.
Она была бы калан лахчарка-то бы турар. Он была на солнечной тройке дед. Кюн. Кюн туга дедча. Туга дьяхани. Кюн беседка да дьяхаятся. Это вот бире у, бире кюн. Кюн он на ухуде лахана лименнер ге. Холвара. Абхи культура вот игар была на двух тютелемен бар. Огонь, вода, воздух, земля где. Ровно хэп твэхэр. Кюнне утралар идти. Кикинлер. Манна была на кюне была на холвара. Эрки. Оттан каллан улах часкада жақтар. Холвара у жақтар сын бола. Иди курдук. Онан бар бүппет. Он на тэти ол. Полотенцелар дак, ти анда парата дигнах былыр гынуша диетен тох пар элементнера бартаманна баллар. Онда булана ити архитектада гырда учугай эннима бар. Присутствие, отсутствие ди. Холовра. Онда булана манна чишах Дюйта хатар боланы, таныяқтағын қанна, қаннара манна дюйшақ бар. Онтан бола бұй беседке изба бар боланы, қаннара беседке бәді бар. Едінің нема тұттылар маннықка, олты бәе маннық көрбітім. Теті күрдің. Онтан жа бұ аны мебелер бітігер, кей бітпет, мебелер бітігер, мебелер Тунган олох болох так януша мебеле. Бу калура избавын өсет имере ол манна болана по потокам по курисам бенте водосток бар. Бу болана бидда тоғы манна тұттылу атаға, тимир тоғы бу, бу беседкелерге. Арата болана тұвах олох бұлыргылы безгвоздевое соединение де. По потокам, по курсам, где-то курсы, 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 курсы. Водосток. Вот кудок была на изба, тох пар, где сушная соля, барта, манна, тутулантура. Дох на рай, воростой бае, беседки кудок, дох кудок надо. Вот, ты кудок. Вола на рай, мне ног. Итеп алатенсы ден ол мандук туруору түспит бар итемие утиемата нар. Балар эмие бойте барта утаммага утиемата карниш ден бар. Бу каллан улах чашкыта боллади. О курдук. Отын онны итемие белдере эмие барта нушалыны. Бэм литератураттан көрөмін тертюрстабытым. Он дёчёй мастер дакт. Мастер дарбаларда Маршав Андрей Лукиштен, Никитин Петр Яковлевичтен, Петров Олег Александрович, Иванов Андрей Аркадьевичтен, дёчёй усулаттар. Көмөрөс биттере. Дёртёгөн урабын. Итим мебелен аттым, манны мебеле битнию нушалы. Эттим мебел бу ускап. Турар. Мана була бита бар, хем орбута. Ус, мастерская, да. Була на шкаф поставец пенатнер. Нуша там кирбит. Урбута була на ити нуша мебелен тюрдоуга сундук. Халора, сундугу дюгар чайдилдар. Сундугу дюгар тюяллар. Онтан же сундуктарын тюрураннер буманны шкаф. Поставьте нос тут. Вон он дуфтаран, маннук тевелюан, кроватом остался. Сун дуфтаран, атахтан, остудом остался. Волкордук. И была она, кем сахаларга, бердах, бердах, скапья напнер. Вот он учил там кидядин. И ты вурдук, скапья, кафети. Он нам на бу. Загородка вербаллар, вуларам я, бердах, волталахтар, этого. Баляшиналар. Болан арышны ойу, ме у тематынар.
منا او ایت فیم بله منا ولی نه ایت تیرخ ب تیرخ پار تیرخ تانگره چیسته ب تانگره هر آدیا ناپی خه یرگتی هر بیه خه بول کرد دک ون ایت بهیت کلرم بله نه اول استامی کدیان ایت علمینر دخ گرامان نشکیدن ولاتا بله نه بلرگ ماستی هر دهتر گن نگو میآلره بیت. آنون نوشید ریم نداره. اول اومیآلر تو وقت دارن حال بگه بیت. خب برای بیدی اومد دادن آرومیآلر. وقت دو ولی هم بله تی گرامان نشکتیان گه تی بلرگر. من دک تی بلرند کارستانان سیم بالور ولر. بیتی. و باتک ماسکا. آنون گرامان نشکتیان آتیلر. Сүткері аттырын нұқ олар. Бұна лешінігі мінеті залықтан бұлыр күнісі дейлері балдар. Онтан мәрейден ұлдықын. Ола дейінде бұ әна лешінігі білігін ұнна тұрар. Еті залық болды ана. Енігі тегереме старай көрат күрдік. Оң ұлды оқта үшіге дейлерін қалдыран. Бастана егінан. Бұл ана әдеремне русқай на лешінік. Бу мантаналдар атты бу подземный мир ген атынар. Хиранынағы. Онтон бу ставлята боланы бу средний мир ден. Онтон ол боланы верхний мир ден. Рай. Эти не гал аралар. Ага. Боланы үсмүннук бу ромбектар бу боланы поле ден. Толуан хир бурдығы хэрэнгейін. Құрдық, онында боланы деманны бұл барнамендер боланы мейетті қолталара. Бұл бұл ұғ, тарасетінде арнамен подземные воды. Оныдық, онтан бұл дәуау еті сирі дүнеға ұғылар. Бұл Кавлушкиден еті үрдәқ бұлырғарнамен бар, балдара өттігер. Еті бұл әме ұғытанмақтыра. Ол, онтан үйәме еті барта ұғ. Туа, фин балдара оқырдық. Олаты бола мандық налишниктар, үш кәдес қарақсалар алыра дөйді, орты дөйді, оны үйе дөйді, еді көрдіқ. Бұл оланы чайнай дейін, мәне беге трапезаттан көрімет, оны тұпсаран бәрі тұңыр бұп бұт. Еді көріңірі барнамендар балырге, еді мандық. Ромбектар хеттер болана, кеге оны таңара, маңны кен таңдары түйер, кеге болана, қалғаны маңны кіннақына ромбек өскүйір. Еті үлді әшуғай, үлді әсуалталағы арнамен еді. Кеге оны таңара көрсөлдір. Еті үлді, оттан бұл болана, қабыл үшкейден олы бұлырға арнамен еті ұғытан бақтыра. Тарыта ұғыт оқырдық. Оны бұл оланы де бұл балар-балар бұл балясынлар. Мұны дуайная балясыны дейін бар, ол үрді алуған солталақ. Бұл балясыны бұл оланы қалланыстан түйер үрін төлігай дейін құрдық. Балагадат. Ол бұра. Сақалар бұл үрін төлігай дейін аттылар дейін. Ол түйерігі. Ат боланы етің ұша тұтығар қаған барар. Әбәт кенеге ат бар бұл күтші. Конюк ден атынар, әбәтір шолом дейлер, әбәтір оғылып бәнде. Кенер боланы аты үрдегіну бастылар, кесивка бұрқалақтар кенде осторияға. Оның боланы ат тұн ұшаларға үрдегілуған солталақ, күн солталақ. Білген алдарақ көбіп бетті бәсеткелері. Етінде болғана, етаруын әнәппінің құрдық, етілігер ізбалары қолығыра. Қолығыра ұлғаны ұлғысаны, аны болары болан ұлғаны ұлғыса. Бейіп дейігер келдерін құмалығы тұтан де тұруыраған үлді ұлғыстық болады. Оны баратын әрәшіоттан тұқыдан ұрған. Оны болғана кем дейін бар архитектура
انتراش دي دي بارتن خاص بي دي سنتيمتر بارتن كروان اتراغن ابشيان خانان كننا غتا كن 6 سنتيمتر كتتاخ كر يوركن ويختا اونين بارتوت دي يا يا اون دو خاص كي اول وقت اي بو زالا اونتن بارتن هوتا دا وستوك واتن اري كر دخنا منكدك بيرген اوغولдуктан кенне көрдө хотон этиргендик оңолдукта боло дия ходдук ди аны булай беге үрәли һәм токы дөрте битти походу ул бара үлән бүгәр аны эсе тупсыран ди бера бу билеген була бу көрөңәре бу манда ути ямататти барта утан мактара бу ди көрдү битти о беге бу ике теташ кытырабыт Анна Волана Путин кеден бебет сөбүлән атыр косбут бу. Анан тирер бүлгүлгү чөбаты тугук бар. Бу дияпны арка. Муну күн бар, эди түннү рамалары бу. Арата буйгар бар арнаменнер бүдүнү бүлгүлгү нуша ой бута бичиге. Манна Волана сонд байык остолба шемен остолбатыр бута. Оны мен бу токуй дан баран тирем окурдук бүрген бишип битти ириекелеринен о ити үрдүгөрем яно коньо курдук ити былыргы нуча избатын курдук эмне палатен салагын то оңор буппут тен тебе амонно чертюгын оңор бутум кадара былыргы нуша эдеремесин эгетигер кирер кана диетин уатан кирем уакамайдын адам ди бу лана манык бу поле ден аттанар бу манарам калах улаты кону корту пер бурдугар кону ден бу лана ту манна күннөрдө диякпын деп эбедер булана хорогор балары хеме ден аттылар бу конугар Yemediye. İdi kurduk. Bunun manda turga şefin dediğini de bitti. Bu bolana bu yer gel. O stol biktar. Beyat yürüp gibi hem de yani literaturattan buldum. Mandık terem oktarga mandık elemenler bağlar. Bolana karışa da kurduk boluğa. İdi kurduk. Ana bolana olallara ettik. Кипич курдук. Эмне бела бу кипич кулаткатын курдук. Тас фундаментнах дияхая курдук булар. Учалы тыннах түйле биттен тиким чочур Муран Арбугаев ка оор бу герман Рогопевичка иди эмне былыргы нуша тутуда. Окнан баран итлер оборонны тутулар. Уну утеплиге мөппет. Эти дигар хөзүрлү бат. Кирип эстер болады. Унан бу нуша ондук сыйяттан чугаан истенди онтан де бу. Деди нах нуша манна келбиде. Бигул ложият астыбыт, ти ложиден аттылар. Тен ми көлдөпна балкон курдук. Манна болана каз би ди ою бичек эмне бу былыргы нуша тотту вот барата туактара оюдара бичиктара аны мен болана специально хорген көрдүннөр ден бу бож ямир дугар бухан турат табып бу барата белдере холталактар аттактар манна хорген биһерем табылдыбат мөтөти колбара интриги ки литератураттан болан бүген хеп болади тигурдук онда бу Анна карниз бүлүргүн үтө дээлерин карнизтер баалдар ки эми там махурдук бүгүлаттар келер утамма бу барта у темата хепте огурдук анда бутта онда бу мана ми биги ди бебет оруп бут ити чөрчөнү орбутум мана булана андрей букиш
معاشاتين خلاص خلاص كيتو صور بتا من نم يبرت خدارة طلاب ناي بايك توا كهمير وقتي يكتر أتن وديان بيجي سامي تين ببروس ببروس بزادي من نبوا نك كن نرداخ بها كن بارب كن أيوغرا إذا قلت لك وين نبوا أستول بلار بالر Мандамия бамия бартаво бу. Кюсмунну гюятек пыта олата бу булана у символа. Э, күн символа бу. Онтан аллара булана бу холбратек пыт кюсмунну була у. Олата у уанна күн алта аллар манна. Бұрда улахан ойу. Солтала ойу. Де бұрдук. Маннык. Бұлырғын ұша жетігер, тәрәтігер, сенеген маңдық ұстол баларға тұрғырадылар. Оны мен өтікті өтімді. Детальден үрді ұлғаны түбі арар, маңдық қандық барар, тұту детальдіктен тұрар. Қасын бейді дейді. Оны бұл қас бейді деталь, бәйбәтін қатары, кеше қарағын өздіркіні алты ғыта ол болар жа архитектор дейді. Бәбәлерін мәхдейі ұқтақтыр, кенер толырсын бері ұқтақтыр. Бұл қат білді деталі құлғыра маңны болдың, бұл ұстолбаға болдың, де карниска болдың. Құлғыра бұл маңы көрің бұл. Де күн, үндіктотын нағы күн тұрар үтінде де. Маңны бұл ана тақсан әрі күнің ұл бұқта, кейлен әрі күн тақсан әрі күнің ұл бұқта, Құлғыр ғыба мен күн бұл квадратынай. Шында арастың ұрылдар. Бұл тақсан әрір күн. Бұл күн ұрттоты ол боланы кейлен әрір күн. Құлғыр әйті көрдіңдік. Оның боланы бұл маңда балдар барды. Оның бұл маңы көріңірі бұл. Боланы күн сейін бала, бола ұшын бала. Эти люстры вот дан кергетер. Оно бы то тебе метало чуть-чуть на орбиту. Фигуралар не мне. Хитна была на ат пар, бетюк пар, он на райчи шахтара балдар. Оттан сылгыдиян аттиян ханык барыр мукка. Нуша аттиян боли хүрдя алохан солталах. Нуша логар. Осторетер даже бар сивка бурката. Оны олана бұлыр күнушылар атағы оғылықта бұлығаттар. Бұл хемми сақалар көрдікте қолығыра. Оның түрде олған кенерге күн күрдіктан ара. Аны бөтюк бар. Бөтюк болана береме фейм бала. Еті көрдік кені жүйетіне кердейтінен хиджабыт дейбі күрдікті болар. Береме ден түрде ақ. Қытанақ олған таңара бар. Кронос деген қолығыра оғыларын, шиірін, ұрғыдылар олады оланы. Кені бейгені төретер, онында бейгені төттөрі шиір олар күрдік. Бұлайты бөтюк болтада үрді әлбә қас культурайы олау атындық сыңаналылар бөтюгі. Онында еті ұрайчы шақтар деген балар олады ұрай деген бар деген болар бейгетен олар доқпытына. Рәйгәдәқ сұйық біт, рәйгәдәк сұйық біттен болар. Чүгі шағдарында ұлғыр күдіктар мәркені. Еті бір айығын үрді ауыр, ұтыл күйдан ауыр бұтым. Оның етінде түрт күн бар. Күннер арағынай бала өйнелар. Күні ұлғы бейге табылығы біт, күндіген ұлғаттан ара ол күрдік. Етінде барда ұлғыл талы Оны бұл ұлтата оңылды ұқта қандық барыр үлі архитектурын үлі болдың, ұстуыл болдың, ұлықпас болдың. Әрі білі барын әппенін бұндық. Әлірі дәді ақты ақтар, чығылалы ақтар, ұлы ақтар, күнні ақтар. Кей құрдықтар емгер. Даже ориентированнел ақтар құты ғоғыру арға әйлінген. Еті жиға ұғыва тұттылы ұқтақ. Жиға құты ғоғыру та арға та әйліне ұлық.
بعرام برام تطوخ تاكن يلينان يلان كلورا يدي نوشا غرغدان خندق بار اومكا ترت جيلر غري يلين اتمنى انو كنت تخفرتنا وطن تغرى جيتا تتري ارغانا انا جثو نبرني وقردك دينك